بحبك وبريدك وأتمنى أبوس إيدك، هدامك ومريدك يا جد الحسنين. بحبك وبريدك وأتمنى أبوس إيدك، هدامك ومريدك يا جد الحسنين. بحبك وبريدك وأتمنى أبوس إيدك، هدامك ومريدك يا جد الحسنين. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. في غار حراء كان حبيبي يخلو وحيدا، روحا تناجي الله. في كل شروق وكل غروب ربي مجيدا، يرجو الهدى لخطاه. نادى، ناجى، إلهي لا رب سواك. صلى عليك الله يا ابن عبد الله، أحمد حبيبنا عليك السلام. صلى عليك الله يا ابن عبد الله، أحمد حبيبنا عليك السلام. يا هدى ربي ودواء قلبي محمد، صلى عليك الله. Dujna koro barvalipa tano tiro manglo dat, mangipe so nikoj našti tute vi lestar te del. O dživdipe signa kel, sar jekh dive mange avel. Mo dat amen tute muke, ko ahireti te preseline. O dat keda merela, bari dukho mukela. E čhavenge but falinela, mo gudlo dat, ah mo dat. Palune lafija leskere, o namazi te na muke. O dat keda merela, bari dukho mukela. E čhavenge but falinela, mo gudlo dat, ah mo dat. Palune lafija leskere, o namazi te na muke. Nakhlja mo dživdipa sar jekh suno, hovavgja man o dujnaluko. Dive, diveja mo meribe paše, so dževapi ka dav angli tute, Allah. Dive, diveja mo meribe paše, so dževapi ka dav Angli tute Allah. Darava hem ladža, me gunahendar. Allah, tu sa dikhljan, tu sa džaneja. Dive, diveja, mo meribe paše, so dževapi ka da, angli tute Allah. Dive, diveja, mo meribe paše, so dževapi ka da, angli tute Allah. بحبك وبريدك وأتمنى أبوس إيدك، هدامك ومريدك يا جد الحسنين. بحبك وبريدك وأتمنى أبوس إيدك، هدامك ومريدك يا جد الحسنين. بحبك وبريدك. Alo dive, lošo dive, haj mo Bajrami, salavati hem selami ko mo Resuli. Alo dive, lošo dive, haj jekh Bajrami, salavati hem selami ko mo Resuli. Allah, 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 ya Allah, ya Allah, moro dive, subhanallah, ya Allah, ya Allah, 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 ya Allah, ya Allah, moro dive, subhanallah, ya Allah, ya Allah, sa amare o pašutne, kedi me siem, ko akava šužo dive, lošale siem, sa amare o pašutne, kedi me siem, ko akava šužo dive, lošale siem. Allah, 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 ya Allah, ya Allah, moro dive, subhanallah, ya Allah, ya Allah, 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 ya Allah, ya Allah, moro dive, subhanallah, ya Allah, ya Allah. Hey! يا أم الحسن يا ليلى، والثياب الزهراء فيلا، والثياب الزهراء فيلا، يا بلال الفيلا، بالله جودي علينا، بالله جودي علينا، يا أم الحسن يا ليلى، والثياب الزهراء فيلا، والثياب الزهراء فيلا، يا بلال الفيلا، بالله جودي علينا، بالله جودي علينا، يا أم الحسن. Kijameskoro dive ka avel i Fatima sandžakoja ka avel. Kijameskoro dive ka avel i Fatima sandžakoja ka avel. Taro Riga i Hatidža taj Hava, hej, bajrakoja avela i Fatima. Jekh baro selami tari mama e Fatimake. Hej! So ka dikhe olakoro šužipe, najmangli čhaj oj tani Resuleske. So ka dikhe olakoro baripe, najmangli čhaj oj tani Resuleske. Daj tani Hasaneske, Huseineske, bajrakoja avela i Fatima. Moj ropral o Emiri kerela ko hajr pire hanumaja, pe ujkose, pe ujnjake, e džamutre e ternenge kerela ko hajr o nikjahi. Te ove sasto, mi ropral. Hej! صاح الأبا رفاعي إلى القدس، إنساني عبدك نوري، لك الأعلى يا بزوغا. جيلاني عبدك نوري، لك الأعلى يا بزوغا. جيلاني، جيلاني، حمارا. الله، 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 يا رسول الله. الله، الله، هي. الله، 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 يا رسول الله. I tetka pozdravinela e Kreme, e Alekse hem e najtikne lengere phrale, o Devel inšallah te arakhel len. Hej, ajde, hej! Ensarija, muhadžerija, ole tire mangle aksabija. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, ya Resul Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, ya Resul Allah. Sa odobor vakti dovaja kergjam, hem taro Allah Jusufe rodingjam. Sa odobor vakti dovaja kergjam, hem taro Allah Jusufe rodingjam. Jusuf, Jusuf, kaj sian tu, ro Teli Kuba ki Medina, kaj pašljona trin ama. Ebu Bekir, o Omeri, em o Ahmed Mustafa. Teli Kuba ki Medina, kaj pašljona trin ama. Ebu Bekir, o Omeri, em o Ahmed Mustafa. Von koli dikheja tu o tevhidi, sar o Ibrahimi, kijam te khuve, te pauden tut khera, kar to mangota, sar o Jusuf sultani tute ove. Te pere nasvalo ilači nane, Nuheskoro brodi, bujrum te kere, tek mamuto to šej, trebel te ovel, Fatimake evladi tute ovel. Medina ke mo vigoj hasreti, Resuleskiri dis ko mo vigoj. Medina ke mo vigoj hasreti, Resuleskiri dis ko mo vigoj. Te telova vadaja phuv teresa, Ahmedine, vaj Medine. Te ove sastimi daj, Medine. Me asva tu legare Resuleske. I duj najarat rovela Medine, tu čarjan phuvjaja me Resule. O Medina, te ove sasti. Medine, ki angali kelan mire Resule. Me asva tu legare Resuleske. Aman Medine, aman Medine, aman Medine, ay, ay. Aman Medine, vay Medine. Hey! Ki Medina kalo sabaj phravgjon, aman ja Resulallah. Bilaleskoro ezani šungjola. Ki Medina kalo sabaj phravgjola. Bilaleskoro ezani šungjola. Nasvalo Resuli ov na iklola. Aman Medine, canım Medine. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. O najšukar Resuli ki akaja dunja, Hazreti Muhammed alejhi selam. O najšukar Resuli ki akaja dunja, Hazreti Muhammed alejhi selam. Allah, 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 Allah. صلوا على رسول الله. اللهم صل عليه. اللهم صل عليه. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. Ko sa o lila andimo sian, rahmeti Devlestar bičhaldo ulan. Sa o lila andimo sian, rahmeti Devlestar bičhaldo ulan. Allah, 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 Allah. صلوا على رسول الله. اللهم صل عليه. اللهم صل عليه. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. Koj mangela i jakh te na tharel le, salavati hem selami te anel. Koj mangela i jakh te na tharel le, salavati hem selami te anel. Allah, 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 Allah. صلوا على رسول الله. اللهم صل عليه. اللهم صل عليه. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. Ki šuži rat mi godi geli, ko šužo than tele der arši, ker uzo ker te ovav leja, amare Ahmedeja. O sabajle selami te dav, leskere vasta te čuminav, miro kalbi me te smirinav, ja Resulallah. Bari mi Misafiri te ove, o čučo than ko kalbi te phera amen. Kurbani dengjum sa, o šužipa dunjakoro, samo tuja te šaj ovava me. Ki šuži rat mi godi geli, ko šužo than tele der arši, ker uzo ker te ovav leja, amare Ahmedeja. O sabajle selami te dav, leskere vasta te čuminav, miro kalbi me te smirinav, ja Resulallah. Nakhav de but rakja mislencar leste, ki sedžda samo jekh Allahi roda. Ko tiro dženneti komšija leja te ova, agjaar najbahtalo me ka ova. Ki šuži rat mi godi geli, ko šužo than tele der arši, ker uzo ker te ovav leja, amare Ahmedeja. O sabajle selami te dav, leskere vasta te čuminav, miro kalbi me te smirinav, ja Resulallah. Kap ka pani tiro angor, dikh ko jaratiba tiro, kotar tuke o kibiri, ka phene sijan faraoni. Nango alan ki dujnaja, kefineja latar ka dža. Ma mislin tu na ka mere, džane kir menge amal ka ove. Mande nane man te pare, tiro vorda to baro kher. Mo Allahi, neka mangel man, melekija nek pendžaren man. Mande nane man te pare, tiro vorda to baro kher. Mo Allahi, nek mangel man, melekija nek pendžaren man. Mande nane man te pare, tiro vorda to baro kher. Mo Allahi, nek mangel man, melekija nek pendžaren man. Puč kaj tano o Karuni, ki phuv khuvgja o sultani, ki dujna tu ki radžija, ma frde tu čalumija, ma khede tu barvalipe, e kefine džepe nane, ma te phenen ken ka mere, kurtulingjam lestar sare. Mande nane man te pare, tiro vorda to baro kher. Mo Allahi, neka mangel man, melekija nek pendžaren man. Mande nane man te pare, tiro vorda to mangel man, meleki ane pendžaren man. Mande nane man te pare, tiro vardar to baro kher. Mo Allahi nek mangel man, meleki ane pendžaren man. Inšallah, kana ka venčina e ternen, samo džikera o svedoko, nigde nane. Šaldilo. Emir. Normalno, ko svako venčanje, islamsko venčanje, znači, mora te ovel validno imami, znači, validno imami, odnosno, ked džaja ki opština, našti venčini tu manuš tari ulica, neli? Tele uličarem te venčini tu, matično knjiga na venčani te del tu. Nego trebela tu stvarno manuš so i tano matičari, završimo adalese. I agjaar da ko islami mora te ovel imami, znači, kova isi le diploma ili bilo so završingja, dali teološki fakultet ili bilo so, ali mora te ovel validno lice, to jest službeno lice, te šaj te važini odova nikah. Ko arapski vakeri pe so nikah, brako. O pejgamberi alejhi salatu ve selam vakergja ko haleskoro hadisi, phengja agjaar te: "En-nikahu sunneti, femen ragibe anni", znači, "femen ragibe lejse minni." O nikah tano miro sunneti, e pejgambereso sunneti. Koj na kerela sar leste, ov nane lestar. So značini, svakone muslimane, muslimanka, mora pred te ovel len intimen odnos, te venčinen o hodža. Ali manuša diso puti manuša grešinena, lena pe pred adava, inšallah Allah ka oprostini lenge. Ali zadolžitelno tano amaro te venčina le. Znači, mora te venčina le, inšallah. E, zati te venčini pe, potrebno amenge duj svedokija, o phral tari, sar to anav, phrala? Simbad. Znači, o Simbadi tari džamutresiri strana, a? Tetino, nema veze, uglavnom tari lesiri strana inan, a o Emirija tari amari strana sar svedoko lenge. E, akana me ka povtorinav arapski, pošto akaja strana na dikhena amen šukare, mora te ispravina ma hari, eke agjaar te, te šaj te dikhen sabene, eke agjaar. Možda diso puti tumen dikhlen, možda na, ama kova i tano jekh islamsko tradicija, kova ne mora te znači deka sako mora te kerel le, ali šukari. Znači, akava ked phandela pe, nane ka odma te mislinen deka i tarikatsko ili derviško, na, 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 nane le vrska adale. Nego, akava i tano deka ola tane duj vasta, to jest duj kalbija jekh telo, o najsikavi deka o Allahi tano jekh, o Allahi tano jekh, posledno pejgamberi tano amaro pejgamberu Muhammed alejhi salatu ve selam, em inšallah, sar so ispojime agjaar te, inšallah Allah te del tumen sastipe em veselo dži ko meribe te oven zaedno. Adava značini sako jekh. Znači, o Allahi tano jekh, posledno pejgamberi so ačhela amaro pejgamberi, o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, hem adava i agjaar. E akana, amen ka, me ka pogrižina ma arapski hari te sikav tumen akana, ali so ka kera me lafi, tumen samo ka povtorinen palo mande, a me inšallah ka objasninav tumenge so značini adava. Prvo džala o murš. Estagfirullah. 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 Isi li panda jekh mikrofon? Kao baki, kaj gelo? Isi li panda jekh mikrofon? Ajde, de ma panda jekh mikrofon. Neka so ka povtori, znači, so ka vakera, me ka povtorinav, posle ko amari čhib ki romani ka prevedina, inšallah. Normalno, akaja tradicija so dikhena la, kerena la o o phrala ili o phenja taro Irak, Egipten, taro Kairo, tari Sirija, znači sa akala arapska phuvja kerena adava. A i sunneti taro pejgamberi alejhi salatu ve selam. Estagfirullah. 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 El azim. El azim. El kerim. El kerim. Ellezi. Ellezi. La. La. Ilahe. Ilahe. Illa. Illa. Huvel. Huvel. Hayyul. Hayyul. Kayyum. Kayyum. Ve etubu. Ve etubu. Ilej. Ilej. So vakergjam ko arapski, o džamutro povtoringja trin pute estagfirullah. Vakeri: Ja Rab, oprostin mange, ja Rab, oprostin mange, ja Rab, oprostin mange. Oprostin tu ko inan Kerim, tu ko nane tutar javer Devel, tu inan živo hem večno, hem oprostin mange, irinava ma kore tute, ja Allah, teubaja, te oprostine me greške sose manuš grešini, hem adalese rodela pe istigfar taro Allah dželle šanuhu, Allah inšallah te oprostini. Inšallah, Allah te oprostini tuke džamutrea, sose amen da svako greške keraja, svako manuš grešini, dali tano hodža, dali tano imami, dali greške keraja, ama zavisini save greške. Džek i Zehra. Estagfirullah. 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 El azim. El azim. El kerim. El kerim. Ellezi. Ellezi. La. La. Ilahe. Ilahe. Illa. Illa. Huvel. Huvel. Hayyul. Hayyul. Kayyum. Kayyum. Ve etubu. Ve etubu. Ilej. Ilahi. Deleste. Kana ka kera povtorno, znači, arapske lafi, sa ka vakerav, tu ka povtorine. Qabiltu. Qabiltu. Ez-zevaj. Ez-zevaj. Min. Min. Zehra. Zehra. Binti. Binti. Suad. Suad. Ala. Ala. Kitabillah. Kitabillah. Ve sunneti. Ve sunneti. Rasulihi. Rasulihi. Alejhi selam. Alejhi selam. Ve alel mahr. Ve alel mahr. Ve sadak. Ve sadak. El musemma. El musemma. Beynena. Beynena. Ve bi. Ve bi. Şehadetil. Şehadeti. Cemil. Cemil. Hadirin. Hadirin. So značini ko prevod? Qabiltu ez-zevaj, znači me sar Rahmani prifatinava i ženidba tari Zehra, čhaj e Suatesiri, sprema so džala pe sprema o Kur'ani hem o suneti e pejgamberesoro, hem odova o mehr so ka spomnini pe, hem sa akala duj svedokija soj, ama na inen samo tumen duj, keren halali, sa akala da so dikhena hem so šunena, o svedokija, sa, inšallah, Allah dželle šanuhu kabuli te kerel. E kana pred te džav ki Zehra, i Zehra isi la piro pravo te rodol tutar. Znači, svako džuvli so venčini pe, isi la pravo te rodol taro po rom mahar. Mehr značini kuranski tano dokažime, den e džuvlengoro mehr. Ako on složinge pe nešto te den adava so tumendar isi, onda šukar. Ako na, lake ačhola adava. Tamam? So značini, i Zehra isi la, okej, le o mikrofon. Zehro, so bi rodea taro to rom, normalno, kana tumen, okej, sa adava princip gelo i sa, ama, inšallah, Allah ka oprostini tumenge, ama problemi tano, mora tu te rode taro tiro rom, so bi, dali ov bi ka složini pe adalea. Zlatno lanco. Zlatno lanco. Samo zlatno lanco? Gova sa peradan? Samo ko zlatno lanco avina. Kozom si gova zlatno lanco vredno? 500, 1000? 1000 evra, svedokija šunena li? 1000 evra mangela i bori. Tu džamutrea složinea tu. Pažin, dik, akate i venčanica. Znači, akate sa pišini pe, okej? Em adava nane šala, znači, tu mora te romnjake te le lanco ili pa zlato dži ko čisteko te phena, dži ko 1000 evra. Dali složinea? Složinava. Nane tu aver izbor, mora. Tamam? Znači, o mahar tano 1000 evra. Okej, šungen. O mahar tano 1000 evra, inšallah. Em tu inan dužno, isi amen duj vremenska periodija. Šaj odma te de la, ako isi tu normalno, ako nane, onda ko teko, jekh berš, duj, ama la 1000 evra ko protivvrednost lanco, zlato mora te de la. U red? Okej. Ajde. قبلت. قبلت. الزواج. الزواج. من. من. رحمن. رحمن. ابن. ابن. Sar e dadeso anav? Tefik. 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 على كتاب الله. على كتاب الله. وسنة. وسنة. رسوله. رسوله. عليه السلام. عليه السلام. وعلى المهر. وعلى المهر. الصداق. الصداق. المسمى. المسمى. بيننا. بيننا. وبشهادة. وبشهادة. جميع. جميع. حاضرين. حاضرين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وعترته وأزواجه أمهات المؤمنين. اللهم آمين. Ja Allah, tu inan baro, ja Allah, tu inan večno, ja Allah, tu inan okova ko na mere em živinea, ja Rabbil alemin. Ja Allah, rodaja tutar te upatina amen ko pravo drom. Ja Allah, rodaja tutar te cide amen taro bilačho drom. Ja Allah, de amen šukaripe ko akava sveto em šukaripe ko ahireti. Arakh amen em amare familija tari jag e džehenemeskiri. Ja Allah, upatin amare čhaven ko islami. Upatin amare ternen ko islami. Zaštitin amen em amare familija tari jag e džehenemeskiri. Oprostin amenge, ja Rabbi. Oprostin amare greške so kerea svakodnevno, ja Allah. Ako nane ko te oprostini osven tutar, nikoj nane, ja Rabbil alemin. Ja Allah, upro tute pakjaja, upro tute dandinaja amen, samo tutar arka rodaja. Pomožin sa e phralen, vazde amare romane populacija te džal anglale, ja Rabbi. Ker amare romane narodo te oven obrazovana, te oven islamizirime, educirime. Ja Rabbi, rodaja tutar te zaštite amen taro sa o bilačhe jag. Ja Rabbi, ko akav dive so venčingjam e Rahmane em Zehra, ja Rabbi, inšallah, ko lengoro nikah de bereketi. De len sloga, ja Rabbi. De len mangipe maškaro lende. De len, inšallah, lendar te iklovel šukar čhave em šukar porodo. Kova ka oven poslušna e Kuranese, em poslušna sunneti e pejgamberese Muhammed alejhi selam. Ja Allah, zaštitin akava brako tari bilačhi jag, tari bilačhi fitna, taro bilačho šejtansko em džinsko jag, ja Rabbil alemin. Zaštitin akava brako, de len ljubov ko akava brako, ja Rabbil alemin. Ker len te oven šukar muslimajna, ker len te oven te sledinen ti o Kurani em o suneti e pejgamberesoro. Ja Allah, ja Allah, ker akava brako te ovel sar so sine o brako e Hatidžetul Kubra em Sejidna Rasulullah. Sar sine o brako e Hazreti Alijaso em Hazreti Fatimakoro. Sar sine o brako e Ademeso em Havvakoro. Ja Allah, ja Allah, ker amare čhave te oven hafizi e Kuranesere, te oven sledbenike e sunetesere. Ja Allah, ja Allah, ikal amendar o bilačhe bukja taro amaro kalbi. Prifatin akava nikah lendar, em nek ovel lengo bahtalo nikah. Elf mabruk, bi sirril Fatiha. O Arapija vakerena elf mabruk, 1000 drom prifatime nek ovel, inšallah hajri nek ovel tumenge. Samo ka aven o svedokija, me već i venčanica spremingjum sa, ka zamolinav tumen samo te aven o svedokija te potpišinen tumen i inšallah i završingjam akaleja sa odova so i potrebno. O Allah kabul, inšallah, inšallah veko te vekujnen. Ajde, o ilahije šaj so slobodno te keren. Se, i. Bismillah. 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 Sar so gelan tari dunija, ruminge pe o alemija. Sar so gelan tari dunija, ruminge pe o alemija. Avadin tu, ja Muhammed, so uva te ümmeteja, vaj so uva te ümmeteja. Hey, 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 hey. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Avadik tu, ja Muhammed, so uva te ümmeteja. Muslimajna vakeren pe, parenge on ka biknen pe. Muslimajna vakeren pe, parenge on ka biknen pe. Avadik tu, mo Resuli, so uva te ümmeteja, vaj so uva te ümmeteja. Hey, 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 hey. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Avadik tu, ja Muhammed, so uva te ümmeteja. Phral pejnaja na mangen pe, baši dunija but maren pe. Phral pejnaja na mangen pe, baši dunija on maren pe. Avadik tu, mo Resuli, so uva te ümmeteja, vaj so uva ümmeteja. Hey, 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 hey. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Avadik tu, ja Muhammed, so uva te ümmeteja, vaj. Me na bistergjum o islamsko kviz, ka počmina inšallah. Ašti dikha o prašanje ka pišingjum len dali na te. Samo i familija na sminela. Samo okola o phrala šaj, ama i familija na. Na, na te odgovori, na. Ma te mislinen namerno ine. Aj, ka ikljova anglale, em, ja. Kana Mirsada, em, na džanav ko ka delinel o poklonije. Murš, džuvli, nane vrska ko ka odgovorini. Isi amen em džuvlenge pokloni, em muršenge. Na kergjum. Isi but prašanja, na džanav sar postavina. O prvo prašanje sledini, normalno, nane pharo, džanena le sa, ne, no sepak, ja ka postavinav le, ama akava prašanje ka postavinav le, hem ka vakerav, ali tumen mora te vakeren o anava adava da so ka vakerav. Kozom vrste hadž isi amen? Šov, pandž, 10 ili trin? Kozom vrste hadž isi amen? Šov, pandž, 10 ili trin? Nane točno. Ajde, umradžije, tumen sa ki umra so gelen, ajde. A? Koj? Trin, koj vakergja trin? Mašallah. Okej, i Silvana, Allah neka nagradini la. Znači, trin vrste hadž isi amen. Dobro, normalno me šaj te kerav i aver buti, te phenav vaker o anava lengere sa. Normalno isi amen trin vrste hadž. Kiran, ifrad, em temettu. O temettu kerena najviše hadž. O kiran em o ifrad tuke najphare hadžija so postojini. Nejse, prvo prašanje gelo. Phirav si sastipaja i šamija, Silvana. Soj, nane? A? Sedžada, okej. Okej, inšallah namazi ka kere amenge dova te. Amaro pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, i sledno dova so ka vakerav la, kase kergja la? اللهم يفقهه في الدين وعلمه التأويل. O Allah mireja, de le te svatinel i vera, te haljovel i vera, hem, ja Allah, ker le te ovel komentatori e Kuranesoro. To jest, najbaro em najšukar tumači e Kuranesoro. Ka spomninav anava, ama ka rodav tumendar taro akala anava, jekh anav te vakeren. Prvo anav. Ebu Ubejde, Ali radijallahu ta'ala anh, Abdurrahman, Osman radijallahu ta'ala anh, ili Abdullah ibn Abbas. E, akana kas me na džanava, džem. Ja, ama tu mora te ave mande. Ja, ker halali, džem. Tamam. Irfanese jekh poklon, Allah nek, ažbe, tu ne te nane em dogurimo akava. Tamam. O Ibn Abbas kergja o pejgamberi alejhi selam lese dova. Našti gja te postavi, našti, mora te. O, akava ka mudarel tumen. Akava pučibe teško. Savo namazi šaj te spojina? Pazinen. Savo namazija taro pandž vakti namaz, znači sabah, pladne, ikindija, akšami hem jacija, savo taro la namazija isi amen pravo te spojina? Okola so na lile, šaj te bešen pese ko pothan. Pazinen akana. Mirsada, či mange, Mirsada, hari pani si. Prvo, isi amen pravo te spojina sabah hem jacija. Dujto, sabah, pladne hem akšami. Trito, te spojina sar amenge pasujini. Te spojina o namazija sar amenge pasujini. Hem o štarto, o pladne te ikindija, hem o akšami hem jacija. Džemo? Pa, dikh, o pladne hem ikindija hem, znači, isi tu akate hem, hem o akšami, hem i jacija. Tamam, okej, jekh poklon e komšijase. Akana sminela i tari familija da te odgovorinen. O kako Sizeli? Nema veze, šaj i familija da, ama kadi kako isi le prednost. Kozom kipija ine ki Kaba keda o pejgamberi alejhi selam oslobodingja i Meka, to jest Fethul Mekije? 360, 343, znači 343 kipja, 231 kipo ine andre, ili 768 kipja sine andre? Na, na, tu duj puti nemaš, na. Bravo be, kako? 300, dobro, 5 minus 360, ko Atena, dele, bismillah. Znači, ki andre, keda alo pejgamberi te oslobodini Meka, o Arapija, znači, odova vreme ki Meka, verujnge ko kipija, ine Lata, Uzza, Hubel, Mubel, so džana tame, lengere anava, 360 kipija sine andre. Dikh o Allahi taro amaro pejgamberi kozom milijarde muslimani ine, subhanallah. Akava da kolaj, kolaj pitanje. Džanava deka sabine džane, me namerno da postavingjum akala loke te šaj te dobinen. Normalno manglum te postavinav taro usuli fik kova, ama odova i hari pophare, ali akava i poloke. O pitanje džala agjaar. Kozom putija amaro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem obavingja hadž ko piro životo? A hadž be, panda me na vakergjum so. Pandž putija, 12 putija, 18 putija ili jekh puti? Okej, mora te da prednost džuvljake. Ajde, i koja, i Gjula, ajde Gjule. Tamam, o amaro pejgamber, keren halali, mora hari džuvljake. Znači, o amaro pejgamberi ko po životo kergja štar umre, em jekh puti hadž. Znači, štar umre, em jekh puti hadž. Ajde, nane, mange nane niso problemi. O kako, so dobingja o Sizi? Parfemi, i mašallah. So dobingja? Akava da džanava deka ka džanen, ali sepak, ajde. Kesavo halifa sine najbari fitna kerdi? Panda jekh puti. Kesavo halifa hine najbari fitna kerdi? Muaz, Zijad, Osman, Eba Hurejra ili Ali radijallahu ta'ala anhu ve arda. Osmani, hodža. Na. Tumendar? Na. Bravo. O Alija, o Alija hodža. Radijallahu ta'ala. Alija, hodža. Kasno, kasno pališ. Koj? Ja, bujrum. Le tiro. Znači, ko vreme e Alijasoro tano najbari fitna kerdi so postojini ko životo. Znači, prvo Ebu Bekr avela, Umar, Osman, em o Ali. Ko leso vreme najbari fitna sine. Jamić. Nein. Dali sminela o muslimani? Dali o muslimani sminela te kerel lafi ked o imami ikeri hutba? So amende osobeno. Okej. O, pa, e pa so te dali? Ajde, o Almiri nek ol, nema veze, ov amaro. Lese posebno. Hodža, naj kate preko vrske, hodža. Ali but džene da o imami ked ikeri hutbe, on ke najšužo lafi kerena pes, te phenena na dikhle pe 100 berš. Ali najstrogo zabrana te Kesavi borba, kesavi borba, znači, pa, kesavi borba izgubinge o muslimajna? Našti. Tebuk, a šunen, Tebuk, Hajbar, Bedr ili Uhud? E kase te dava kana me da ni džanav? Mija. Najn mi će tu kena. Znači, o muslimani prvo borba so izgubinge tani Gazvetul Uhud. To jest džanena kaj arakhlo Uhud, planina, koja postranine 7 kilometrija, 4 kilometra dužina, hem 3 kilometar. Okej, džaja, so kozom panda poklone isi amen. Sar vikini pe? Sar vikini pe o pejgamberi, kova i lese dendi mudžiza tari jekh životinjka kamila? Sar mudžiza. Znači, taro bar kergja i kamila. Taro bar kergja i kamila. Mudžiza. Prirodno čudo. Davud alejhi selam, Ibrahim alejhi selam, Harun alejhi selam, Nuh alejhi selam ili Salih alejhi selam. Kova pejgamberi tano lese dindo sar mudžiza kamila, taro akala: Davud, Ibrahim, Musa, Ibrahim, Nuh ili Salih. Ko? A pa džam treba tuke na važini. Ko odgovoringja Salih? Tu? Bujrum, bujrum, hajde. Znači, kamila so lese dindi sar mudžiza o Salih alejhi salatu ve selam. So? E pa mora te odgovorine, tetino. Allah. Akana isi amen pokloni, mora te vakerav, jekh so i vredno, i adalese mora maj akana me korkori mandar te postavinav prašanje baši Allah so trebela te dobinen le. Akava i prašanje ko namazi, baši o namaz. Okej? Ako me grešinava ko namazi, ako me grešinava ko namazi, bistergjum jekh rukni taro namazi, dali akana adava i tešehud, dali tano adava Fatiha, dali tano adava te phena sedžda, dali, uglavnom jekh rukn, jekh uslov taro namazi bistergjum. So trebela me te kera? Ha? Tamam. O phral odgovoringja sehvi sedžda. Me na huljava akana ked sar, ali mangava te kerav, znači o phral dobingja pokloni. Adava pokloni tano Kurani. Te džanen deka o Kurani tano. Najbaro, adalese. Ajde, bismillah. Poklonija više završime. Agjaar te li? Ha? Pa gotovo je, dova da. Oven saste, o Allah te nagradini tumen, znači o pokloni tumenge, inšallah, te den, te dikhen lendar hajri, te služinen, te keren amenge dova, inšallah. Selamun alejkum. Bismillah. Asa o baba Musa, inšallah, e kilaija. Baba Šej, na šunela ma. Bismillah. Mevlam Ali, canam Ali, ey Ali. La feta illa Ali, la sejfe illa Zulfikar, Imamun Ali, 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 Ali. İmam Hüseyin'i vurdular, kolum kalmadı yardıma. İmam Hüseyin şehidi Kerbela. Kerbelada, Kerbelada. Anke ago toro soni čhiveno tu ko kaburi. Upri tute pofrdena, šuneja tu parunena. Ang so ula, vaj so ula, mo anav ko bar pišimo, hej, sa so kergjum, sar jekh suno, akana ka me bisterdo. Dikheja tu ti dženaza, sar ko grobo ga mukhena. Upri tute pofrdena, hej, šuneja tu parunena. Ang so ula, vaj so ula, mo anav ko bar pišimo, hej, sa so kergjum, sar jekh suno, akana ka me bisterdo. Na ka vakti. O Emiri kerela ko hajr pire ujkose, hem pire ujnjake o drumo za umra. O Allahi inšallah te prifatinel tire dove, Allahi te kerel kabuli tiro nijeti, ja Zul Dželali vel Ikram. Mo kalbini ketna rungja sar akana. O asva šukile mange ko me jakha. Takati man avdive nane man. Mukla amen mi guli daj, hej, ma da. Takati man avdive nane man. Mukla amen mi guli daj, hej, ma da. Sar ka kera bizo tiro čučivo andral mo vilo, džehennemi podur gotor, Allah cide koto kaburi ke kava, ko pire dali šaj tergjova. Allah deme. Dukhagja ko mo kalbi bari dukh ačhagja. Džangjum jekh divesa kola avava tutar, ko Allah tu hajrane, hej mi daj. Sar ka kera, aman ja Resulallah, aman ja Habiballah. Miro bilo andral čučilo, mi daj bizo tute, aman ja Resulallah. Koto kaburi ked ka ava, ko mire dali šaj tergava. Allah de me kudle daja dženneti. So jakava, so dikhava, mi dženaza ikhalena. Me kerestar ma ciden ma, mange me čhave but ka roven. Me kerestar ma ciden ma, mange me čhave but ka roven. Panda so na mulum, me čhaven gušingjum, ko muj len diklum, ej, hem asandilum. Akana učharen ma, mulo ma te dikhen ma, asande mujeja, neka pamtinen ma. Akana učharen ma, mulo ma te dikhen ma, mange me čhave but ka roven, mange ka roven, me te dikhen ma, asande mujeja, neka pamtinen ma. Angleder amen te bijangjova. O Devel vakergja ka džan ki dunja. Adari ka oven amen le pučlem, sar Devla korkori ka muke amen. Jekh meleko tuja me bičhalava. Te manglan suva te džane, ti daj tani tuja. Ej namasen koto vogile gargjan, baro derti mi daj mancar cidingjan. Tari dunja hajr mi daj na dikhljan. So terani pe mi daj, mange tude gjan. Kaj te gila mi daj, olen na šunav. Kubja keli mi daj, tu gila veja. Jekh baro selami dži ki čhaj ki Fatima, em ko džamutro ko Jaško, o Devel inšallah te arakhel tumen. Em nanglan te džane, daj tani tuja. Ko kale rakja, mantar tu bešlan. Ko šudre rakja mi daj, man tu učargja. Tarto moj gila, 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 gjan. Sar nuri kalbestar mi daj, dovali kergja. Kaj te gila mi daj, olen na šunav. Puvja keli mi daj, tu gila veja. Kaj te gila. Celo vreme agjaar te. Pale jekh rat sine mi daj. Bizo tute amaro kher mi daj na asala. Keda akave sine taro adala gadžija mi daj. Pohari, pohari ki mi adaja ka khuve. Hem adava kudro mi daj. Te rojatako miro ka muke. Ka vakere sine nesave lafija. Ama me tikno mi daj, olen na halovava. Vakergjum tuke mi daj, o murša na rovena. Hovavgjum tu mi daj, hovavgjum tu. Soske tuke lafi dengjum, o murša na rovena. Vallahi, o kalbi miro andral rovela. Bajrami jekh dives sine. Me amalengere dija olen ko vudara ka adžikeren. Vaker mi daj, man akana koj ka adžikerel. Me amalengere dija pučena, ej evlad, soj tuke? Me olenge na vakergjum ništo, hovavgjum len, mo pro dukhala ma. Soske mi daj, soske tuke lafi dengjum, kaj o murša na rovena. Ah mi daj, ah mi daj, tiro kaburi ko nuri bavčako te ovel. Ah mi daj, o te gila više na šunava. Gelan, ah gelan, dular dilan mandar. Ah mi daj. Kaj te gila daje, olen na šunav. Puvja keli mi daj, tu gila veja. O Emiri phenela phravdo drom pe ujkose, pe unjake, a sa suate masi Elvira, oktomvri so džana ki umra, inšallah, jekh ilahija tuke kalbestara, ja Rabbel alemin. Taro udar khugjem selamesko, ko ihrami uravde o šero i telardo. O vile tresinen, našti našti trpinen, išareti džakeren, i kjava te dikhen. O prvo dikhiba e Kjabakoro, najšukar momenti ko to životo. Nane lafija so šaj opis te pišinen, o jakha korkori mora te dikhen. O prvo dikhiba e Kjabakoro, najšukar momenti ko to životo. Nane lafija so šaj osem te pišinen, o jakha korkori mora te dikhen. Kobor jakha rovavne muklan Medine, kobor jakha asvencar phergjan Medine. Me Resuleskiri mangli Medine, to šehidi te ovav tuke Medine. Džanav Medine, ej šuži Medine, šuži Medine, me Resuleskiri i phuv Medine, džanav Medine, ej šuži Medine, šuži Medine, me Resuleskiri i phuv Medine, džanav Medine, aman Medine, aman Medine, aman Medine, aman Medine, vahaj Medine, aman Medine, aman Medine, džanav Medine, Medine je varamadım, gül kokusum alamadım. Medine'ye varamadım, gül kokusu aramadım. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Umedinu poša bi rume ružu sevio bi. Ne izin Ki Medina bi džava sine, adava miris te kandav, mire Resulesko, mire mangle Habibesko. Svako jekh so sine, but šukar latar vakerge, i Medina tani nuri dženneteskoro. Ej, Resulallah. Dženneti ki dunjaja, te dikhav mangava, selami me Resule te dav, ah Medine, ah Medine, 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 varamadım gül kokusu, alamadım. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Dikhen ali okole pure, ango udar terdilo hem rovel. Ej, holeskere džepe paravde. Amen carov bar jargja. Tu mo dad, mo dad, mo dad, kaj sijan. Te dikhav tu kaj sijan. Ozledingjum kaj sijan. Mo dad, mo dad, kaj sijan. Ej, mo dad, mo dad, kaj sijan. Te dikhav tu kaj sijan. Ozledingjum kaj sijan. Mo dad, mo dad, kaj sijan. Me dadeskiri dukh čhingjam man. Sar barilum mov na dikhlja man. Ej, me phejne car but trovaja. Dženneteske dova keraja. Ah, tu mo dad, mo dad, mo dad, kaj sijan. Vakerena e dadeskiri dukh, koga i nakhela. Ama nane agjaar te mi dukh mande ačhili. Hem me dukhencar bajrovava. Mo dad, ozledingjum tut te dikhav, kaj sijan miro dad, ah mo dad. Ozledingjum kaj sijan. Mo dad, mo dad, kaj sijan. Studio Almir.